fatona kuti maso mphenya audia zake sakuzuka mpaka pano koma akamaka simbo imene ili pa Amadea apo ndi audia zake fatona kuti we are bound by the party fanya kanga register akulu Amadea this is a national television kuna sima kambiana zaji bana okay I think zaji bana tizisiapo simu kama za drama I think ya drama ni koma imani ngai let me make it bold and clear yes kuna kuti if it never come nomination papers particularly ajani yaudi azaka libe mulando therefore malinga ndi malamulo aziko lino sitingachokenso okay sizikatani isite kuti feo takwebe samia itiyo sitingasike mpaka 2030 takuta wina ndi kupita chipani chitetemo mpaka temo kutha malinga ndi malamulo sizingatekeso kudani kuchoka ngakhaite kuzoa chilo kamwenza kuti chipani chilo machibe masomphenya kumano ife masomphenya aife kale ma individual persons exactly mafuna kuyankhule lano ndilakuti mtsogoleri amene mwakhala mukumyankhulira maudio ndi maudio au jaza alibe mulandu mpaka inokakhala khasa lero mukukamba zona panga za drama okay si chipongwe chikhala chipongwe okay kwa awo amene sakuchimva chilungamo okay ine ndikukhulupirira kuti Dr. Michael Usi aphunzitsa dziko lino akuti kung'alula kodi aphunzitsa dziko lino kuti kutani paliponse pamene angapite ang'alule aphunzitsa dziko lino akuti kutani kung'alula akuti kunena chilungamo uli muti uli momwemo inosonzana mupanga akuti sungaone kuti nyumba iyoyo muli mipando 4 ngati sudalowemo ife zimene tikuyankhulazi tili momwemo tikanakhala kuti tili kunja sitikadaziona ine ndikuona kuti mwa Michael Usi ndi chikomekome cha sofa mkati muli ziguduli kumaona sofa kuti koma ndiye sofa yabwino ili nyumba muno koma mkati muli zinyalala ndi mwa Michael Usi akufuna kupereka picture kwa tundu wa Malawi kuti iwowo ndi woyenera amene akhoza kulamula dziko lino koma is failing to run a small party like ojaza kalibe mulandu yes akulephera sangathe kukhala pansi ndikuitana anthu awo ndikukambirana ndikusata constitution kodi constitution yathu imati chani koma angodzuka ngati lero ndikukatenga mapepala mawa angodzuka ngati lero basi ine sinanene kuti president ndiye mwe inanena kuti boma ndilo mwe za munthu mmodzi pamene kukadakhala kuti waja makhala ndi anthu anzeru anthu andale ngati mene tilili ifeyo I'm telling you Dr. Michael Usi akanakhala the best candidate koma is spoiling himself and this is made kunenazi azazikumbukira after 16 September after 16 September azachita recall ndikuzaona kuti uja amati mayor Kansala just the mayor Kansala azamuona kuti sanali mayor Kansala koma had a word and a good word for that matter kuda kuyankhani zimayankhula pa press conference akuti mayor Kansala amene masaku nama akuti you are just a mayor Kansala so pamene what kati anene what kati anene he was not voted in 2019 or 2020 he was not voted he was just elected so we cannot call him a mayor state vice president he's a vice president he's a state vice president there's no way we can call him a mayor vice president at that wedding akwena kuti iwo ajawo apepese kuntundu wa Malawi yes chifukwa kuti asaganize kuti wina aliyese ndi mwana akumanena minister akafuse vice president kodi ngati akukula mtima chifukwa cha upando wongo appointed chifukwa choti mwina omwalira iwo aja ndikukhala appointed akanakhala elected akanakula mtima bwa chabwino fosa limene ndifuna kufuse nini ngati akutumani muonekera ngamba pano izi zimene muyankhe apa ife sitikachotsa kutumidwa ndangokupangani wona now this is the question kutumidwa yes have we ever seen me heard me ndifuna ndikufuze nifuso nangukuchitani woni kuti ifuso langa ali ngati akutumani muonekera ngamba tiyambire apa pa malata apa kodi mwazizira ifa munakwera nakwera mayor Kansala munakwera koma ndizoona him is a mayor vice president he's just a mayor vice president mwapangisa sonkano watu ankani yes ndemu kuti mwachita endorse the incumbent president yes Dr. Lazarus Chakwera yes
zichokera patiso zimezi. Aha. And what is the connection? Kwayambana kuchipani kwanuko Aha. malomongo tuluka kapena mukuti simungatuluke fojoti muli pa ticket imene malingana ndi malamulo ameki mukabwera pa press conference kuti atachita endorse Dr. Lazarus indeed It's not a crime. Ngakhale tikanafuna tikanatha kuchita endorse kandi kabambe, tikanatha kuchita endorse kandi Peter Mutharika, tikanatha kuchita endorse whosoever. Mwandive? Chifukwa tikusiyanitsa. Okay. Ifeyo tikusiyanitsa kuti pakati pa uyu ndi uyu wabwino kondani. Ngati dziko lino amunthu amene wayankhulidwa ma audio ndi munthu wochokera ku Mulanje Boni Kalindo ndi Chakwera. Kutukwana ndi kutukwana. Ine ndikukhulupirira kuti pofika siku la lero mwina lo Boni Kalindo akadakhala kuti zimene zichazo anali ngati a Michael Usi akanakhala muyankha mwina times 100. Komanso mwina kapena kumanga kumene akanakhala Kalindo alindi anamangira. Iya sinkhani zoti za Kalindo zimachita kukhala zodziwikirabe kuti apa akuphonya malamulo. Koma pa ma audios amene amayankhula akanakhala kuna nali a Dr. Michael Usi akanakhala mwina atamangidwa atapangidwa chipongo chifukwa amayankha china chilichonse ngakhale zana zenizeni amakapezo tayankha pati anthu kwachita advise kuti can you slow down wina kwandiuza kuti I should slow down what is that? So ife tuna kuti iwo ajawo sadakhwime pandale pamafuna kuti munthu you should have time for the people, you should have people, komanso you should have funds to run a party. Okay. Tamvane? Okay. So usamangoganiza kuti iweyo chifukwa wapita pansika wapeza anthu ndi kuti you have a party. Umayenera kukhala pansi ndi anthu ako. Tabwerani. Kuti tikula kwa party, tikukhoza party. Titani inu pitanuko. Koma have you ever heard apart from a Michael Usi? Munamba mwamvapo wina wake akunati apangisa nsonkhano. Kandi pa Masintha, kandi kunjamba, kandi kuzomba apart from a Michael Usi. Munamba